Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyira wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tuan-tuan semua, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bertemu ya. Okey, yang mana ini merupakan siri kita yang ke 59. Ya, 59. Alhamdulillah, dan insya-Allah kita akan meneruskan pengajian kita pada pagi hari inilah ya. Kita akan buat latihan sentiasa insya-Allah. Baik, jadi pada pagi hari ini sudah ada beberapa peserta yang sudah menuliskan di ruangan komen ya. Ada Puan Safiah Zakaria. Kemudian ada Puan Ummi Kalsom. Ya, itu yang menuliskan di ruangan komen. Baik. Kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudah berada di dalam Facebook, yang sudah melihat live kelas kita pada pagi hari ini, sila tuliskan dulu di ruangan komen kelas kita pagi ini. Suara saya ada ke tak ada, jelas ke tak jelas, pastikan dulu sila. Silakan tuan-tuan, suara saya jelas ke tidak, ya, pastikan dulu sila. Jelas tuan-tuan ya, suara ada ya. Okey, baik, terbaik, mantap, luar biasa. Okey, Putrajaya jelas. Okey. Baik, suara ustaz jelas. Okey, baik. Okey, kalau semuanya jelas tuan-tuan, kita mula kelas kita pada pagi ini ya. Mari kita mulakan dengan membaca Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Apa khabar tuan-tuan semua pada pagi hari ini? Mudah-mudahan semua sihat ya, semua ceria. Dan harapannya semoga kelas kita pagi ini berjalan lancar tuan-tuan, dari awal hingga akhir kelas insya-Allah. Okey. Saya ucapkan dulu ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an. Selamat datang kepada tuan-tuan ya yang bergabung dalam kelas kita. Ada Puan Noraini, Puan Safiah ya, Puan Ummi Kalsum, Puan Hamidah, Puan Rohana Sihar. Baik. Ada Syekh saya juga pada pagi hari ini ya, Ustaz Rifki Abdi. Ahlan wa sahlan. Okey, baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita berada di muka surat pagi ini, muka surat ke-65 ya. Kita di kitab warna pink kita, muka surat 65 tuan-tuan. Okey, boleh tuan-tuan fokus ya. Ambil perhatian. Wa qala alladhina la ya'lamuna. Ya, wa qala alladhi, ya tuan-tuan ya.
Wa qala alladhi. Wah, marker saya hitam tuh. Wa qala alladhi. Ya, wa qala alladhina la ya'lamuna. Ya, wa qala alladhina la ya'lamuna. Laula yukallimuna Allah. Ya, laula yukallimuna Allah. Laula yukallimuna Allah. Yukallimu. Ya, yukallimuna Allah. Laula yukallimuna Allah. Ini kurang bagus, kurang elok teman-teman. Laula ya yukallimuna. Nah, yukallimuna. Oke ya. Au ta'tina ayah, kita tambahkan. Au ta'tina ayah. Au ta'tina ayatan. Ayatun. Au ta'tina ayat. Oke, fokus tuan-tuan, tengok betul-betul muka surat ke 65 ya. Kita di muka surat 65. Puan Jamalia. Baik. Baik, tuan-tuan fokus. Di sini warna merah ada qala ya. Qala warna merah. Nah, dalam kitab tu warna merah. Kalau warna merah ya fa'il lah dia kan. Baik. Nah, di situ juga sudah dibuatkan kata dasar. Ya, kata dasarnya ada qaf, waw, lam. Qaf, waw dan juga lam. Baik. Soalan berikutnya tuan-tuan, sila tulis di ruangan komen tuan-tuan. Qala tu madi mudhari atau amar, silakan. Ini dah biasa sebenarnya kita dengar perkataan qala ni kan. Ya. Madi mudhari atau amar, pastikan dulu tuan-tuan, tuliskan. Madi mudhari atau amar. Qala, qaf, waw, lam. Madi mudhari atau amar? Ya, dia fa'il madi lah ya. Ini dah biasa selalu kita dengar ni qala ni fa'il madi. Ya, kenapa dia fa'il madi? Mudhari tak mungkin mudhari ya, sebab di depannya tak ada huruf mudhara'ahnya. Tak ada a, tak ada na, tak ada ya, tak ada ta. Nah, kenapa bukan fa'il amar? Kenapa lebih kepada fa'il madi? Sebenarnya dia ikut wazan fa'ala. Qala tu ikut wazan fa'ala. Cuma kerana di tengahnya ada huruf ilat, makanya barisnya agak tak sama macam tu. Nampak macam tak sama. Okey ya. Nah, kerana dia fa'il madi, okey ya, kerana dia fa'il madi, kita tengok nombor wazannya, nombor wazan berapa tu tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Qala nombor wazan berapa? Silakan. Qala nombor wazan berapa? Silakan. Nombor wazan. Dia wazannya qala, fa'ala. Wazan nombor berapa tu? Wazan nombor berapa?
Nombor berapa tuan-tuan? Nombor satu. Yang pertama sekali tu wazan nombor satu. Fa'ala. 3 huruf ya. Fa'al madi wazan nombor satu. Fa'al madi yang 3 huruf saja. Baik. Okey. Nah, ketika dia ikut wazan fa'ala, maka jadilah qala. Nah, sekarang tuan-tuan tengok, fokus ya. Ambil perhatian tuan-tuan. Okey, fokus ya. Nah, soalan saya ialah, kita kan nak menentukan pelaku kan? Kita kan nak menentukan pelaku. Nah, sekarang tuan-tuan fokus. Qala ini ada tak bersambung dengan domir fa'il di hujungnya? Saya nak tanya kepada tuan-tuan, jawab itu dulu silakan. Saya nak tunjukkan. Ada tak bersambung dengan domir fa'il di hujung? Perkataan domir yang menjadi fa'il, yang automatik jadi fa'il. Ada ke tak ada? Qala tu ada ke tak ada? Ada ke tak ada tuan-tuan? Tak ada. Kan begitu, tak ada ni. Ini bersih. Dia hurufnya memang huruf qala ini memang huruf dia lah. Qaf, huruf tengah-tengah huruf ilad, lam. 3 huruf. Jadi dia tak ada bersambung dengan domir fa'il yang akan menjadi fa'il tu tak ada. Okey? Nah, kalau tak ada tuan-tuan, maka tuan-tuan tengok sebelahnya. Ada allazina, kan? Ada allazina, kan? Apa maksud allazina? Orang-orang yang. Orang yang. Ini isim mausul. Okey, isim mausul. Nah, kaedahnya. Ini kaedah saya bagi kepada tuan-tuan ya. Ketika ada isim mausul, okey, terletak selepas fa'il, yang mana fa'il itu tidak bersambung dengan domir fa'il, fa'il madi atau mudhari'. Fa'il amar tak mungkin. Fa'il amar dia fa'ilnya mustatir sentiasa, kan? Fa'il amar tu yang jadi fa'ilnya sentiasa domir yang ada pada fa'il itu. Nah, ketika isim mausul terletak selepas fa'il madi atau fa'il mudhari' yang tak bersambung dengan domir fa'il, automatik jadi fa'il. Tak mungkin jadi maf'ul, tak mungkin. Okey? Boleh tuan-tuan ya? Saya ulang sekali lagi tuan-tuan. Kebanyakannya memang ketika isim mausul terletak selepas fa'il madi atau mudhari' yang mana fa'il tu tak bersambung dengan domir fa'il, maka isim mausul itulah yang jadi fa'il. Boleh ya? Okey tuan-tuan ya. Jadi yang berkata tu siapa? Ya, yang berkata tu orang-orang yang. Yang berkata tu orang-orang. Orang-orang yang bagaimana? Nanti dijelaskan selepas. Setakat ini tulis dulu. Faham ke tak faham? Jadi kalau tuan-tuan jumpa ada isim mausul, allazi ke, allazina ke, allati ke, letaknya selepas fa'il madi atau mudhari' yang tak bersambung dengan domir fa'il, dialah jadi fa'il. Boleh ya? Faham ya? Tapi ingat kata kuncinya, fa'ilnya tak bersambung dengan domir fa'il. Itu sentiasa saya ulang-ulang. Kalau fa'ilnya bersambung dengan domir fa'il, mana boleh yang ini jadi fa'il? Boleh ya? Faham ya? Nah, jadi yang berkata tu orang-orang yang. Orang-orang yang bagaimana? Diterangkan lagi. La ya'lamuna. La ya'lamuna. Di situ ada ya'lamuna warna merah. Kalau warna merah tentu dia fa'il. Di situ di dalam kitab kita sudah dijelaskan juga ya'lamuna fa'il mudhari'. Betul ya? Ya'lamuna itu fa'il mudhari', ya, sebab dia memang ada huruf mudhara'ah di depannya. Nah, kalau dia fa'il mudhari',
Kita tengok dia, kita bagi dia wazan dulu supaya tuan-tuan lebih jelas lagi. Kira-kira ikut wazan apa tu? Ya'lamuna. Waw nun di hujung tambahan. Kita bagi saja waw nun di hujung. Di depannya wazan apa tu? Wazan apa tuan-tuan? Wazannya. Ya'lamuna tu wazan apa? Ya'lamuna. Tulis, silakan. Jawab tuan. Ya'lamuna wazannya macam mana? Ya'lamuna. Wazan, saya tanya wazan bukan nombor wazan, wazan. Saya tanya wazan bukan nombor wazan. Fa'ala fa'il madi tu Puan Nur Hawa. Kalau fa'ala fi'il madi. Fa'ala fi'il madi mana sesuai? Ya'lamu. Ya'lamu maka yaf'alu. Ya'lamu yaf'al. Tambahkan waw nun di ujungnya. Yaf'aluna. Ya'lamuna. Yaf'aluna. Sama kan? Boleh ya? Ya'lamuna, yaf'aluna itu podo. Orang Jawa kata podo. Sama. Okey. Nah, maknanya dia ikut wazan ini. Okey, jadi waw nun di hujung itu tambahan. Nah, kalaulah dia asalnya yaf'alu tanpa ada waw nun, maka dia automatik nombor wazan satu. Wazan nombor satu. Fa'ala yaf'alu. Fa'ala yaf'alu. Okey, ya, nombor satu wazannya. Kemudian kita cari kata dasar. Apa kata dasarnya tuan-tuan? Tulis di ruang. Yaf'alu kata ya'lamuna kata dasarnya. Cuba dijawab silakan. Silakan tulis di ruangan komen silakan. Apa? Kata dasarnya. Jangan tengok yaf'alu. Yaf'alu tu wazan. Kita sekarang ya'lamu, yaf'alu ni kan kalau kita sesuaikan kalau wazan yang mengikuti wazan itu atau mauzunnya itu ya'lamu. Wazannya yaf'alu. Jangan yaf'alu pula dicari kata dasar. Ya'lamu tu dicari. Itu ain lam mim. Ini wazan, ini tak perlu dicari kata dasar. Ain lam mim. Ain lam mim. Faham tuan-tuan ya? Kenapa tak perlu dicari kata dasar? Wazan itu, ya wazan itu akan sentiasa hurufnya fa ain lam. Ain lam mim. Muka surat ke 153. 153. Okay. Ain lam mim. Alima ya'lamu. Mengetahui. Jadi maknanya fi'il madinya itu bukan fa'ala tapi fa'ila. Fa'ila yaf'alu. Alima ya'lamu. Okey? Mengetahui. Mengetahui. Okey. Kita cantikkan dulu tuan-tuan. Ya. Nah, jadi ini apa namanya? Ambil kata dasar ain lam mim. Mengetahui. Okey, mengetahui dan dia fa'il mudhari', tuan-tuan. Ya, fa'il mudhari'. Okey, nah kita teruskan lagi tuan-tuan. Ya'lamuna. Okey.
Maknanya mengetahui. Oke, tapi di depannya kan adalah. Adalah di depan la ini kita akan bincang kemudian lah sekejap lagi ya. Nah, cuma kita nak mencari fa'il. Oke, sekarang ya'lamuna soalan saya. Adakah domir fa'il di hujungnya? Coba tuan-tuan jawab. Ada ketidak domir fa'il di hujung? Ya'lamuna, ada ketidak domir yang otomatik jadi fa'il di hujung? Coba dijawab. Sila tuan-tuan. Ada tuan-tuan ya? Ada ya? Ada, oke, ada. Kalau ada, mana yang ada tuh? Kalau ada, mana yang ada tuh? Jawab, silakan. Ada, mana yang ada? Kalau ada, mana? Ya, wow. Wow mati itulah. Jadi tuan-tuan, rupanya wow yang ada di hujung fi'il mudhari' itu bukan sembarang wow. Bukan sembarang wow. Dia dalam ayat dia menjadi fa'il. Inilah simbol fa'ilnya. Nah, baru kita cari tahu. Oh, kalau di hujungnya ada waw dan waw ini jadi simbol fa'ilnya, maka kita cari tahu domir apa yang sesuai. Oke? Ya di depan, waw mati di hujung. Maka domir yang sesuai apa tuan-tuan? Tulis di ruang. Maknanya otomatik yang jadi fa'il itu domir. Maka kalau otomatik yang jadi fa'il itu ialah domir, domir yang sesuai apa? Jawab. Ya, mantap. Mantap. Puan Maslina, Puan Lamram Laram, Puan Bosirah Daud, Puan Noraini Muhammad Ali, Puan Jamaliyah, Puan Dowe, Puan Azimah, Puan Esa. Apa? Hum. Kenapa confidence hum? Kenapa tak antum ya? Sebab depan ya, hujung waw jamak. Kalau depannya ya pastilah mereka. Mereka. Jadi, yang mengetahui siapa? Mereka. Oke, yang mengetahui siapa? Mereka. Nah, cuma di depannya adalah la ya'lamuna. Soalan saya, ini la nafi atau la nahi? Tidak atau jangan? Jawab tuan-tuan, silakan. Tidak atau jangan? Tidak atau jangan tuan-tuan, silakan. Iya, Puan Hasni, nahi. Nahi maknanya jangan. Yang lain menjawab tidak. Oke, nah kenapa tidak? Dia tidak yang betul. Kita tengoklah fi'il mudhari' itu. Nah, ini kan jenis fi'il mudhari' af'alul khamsah. Ya'lamuna ataupun ta'lamina ataupun ya'lamani, ta'lamani yang ada nun-nun di hujung tuh. Itu af'alul khamsah. Ini contohnya ya'lamuna kan. Nah, ketika adalah selepasnya ada fi'il mudhari' yang ada nun-nun di hujung ni macam ni, yang ada waw nun atau ya nun tu atau alif nun, maka kita tengok saja hujungnya ada ke tidak nunnya. Ada ke tidak nunnya? Oh, nunnya ada. Ya kalau ada nunnya maknanya ini tidak merubah fi'il mudhari' tersebut. Oke? Tapi ketika tuan-tuan jumpa adalah
setelahnya ada ta'lamu. Contoh macam ni. Oke, ketika ada la, selepasnya ada fa'al mudhari' ta'lamu. Maknanya apa? Barulah ini la nahi. Kenapa? Sebab dia menghilangkan nun yang semestinya ada. Semestinya ada nun, tapi hilang nunnya. Maka itulah la nahi. Dia akan membuat fa'al mudhari' selepasnya majzum. Oke, boleh tuan-tuan ya? Itu kita dah belajar. Jadi ini la-nya tidak merubah. Maknanya terjemahannya tidak. Tidak, mereka tidak mengetahui. Oke, baik. Wa qala alladzina la ya'lamuna. Ya, maknanya dan telah berkata alladzina la ya'lamuna, orang-orang yang tidak mengetahui. Wa qala alladzina la ya'lamuna, dan orang-orang yang tidak mengetahui telah berkata. Boleh juga. Boleh ya? InsyaAllah tuan-tuan ya. Oke, setakat ini jelas ke tidak? Sila. Jadi yang berkata tu siapa? Orang-orang yang bagaimana? Ini penjelasannya. La ya'lamuna. Orang-orang yang tak faham. Orang-orang yang tak mengerti. Orang-orang yang tak tahu. Orang-orang yang tak ada ilmu lah ibarat. Oke. Orang-orang jahil. Oke, jelas tuan-tuan ya? Boleh ya? Oke, mantap. Terbaik, luar biasa. Ahsan. Oke, baik. Oke, sekejap tuan-tuan ya. Oke, sekejap. Oke, kita teruskan. Laula yukallimunallahu. Oke, laula yukallimunallahu. Laula kenapa? Oke ya. Laula kenapa? Kenapa tidak? Kenapa tidak? Laula. Kenapa tidak? Oke. Yukallimu. Yukallimuna. Oke, soalan saya tuan-tuan. Yukallimuna nih. Yukallimuna. Tuan-tuan tengok ya. Yukallimuna di sini apa namanya? Yang warna merah tuh yukallimu saja. Yukallimu saja, itu yang warna merah kan? Yukallimu. Yukallimu ni tuan-tuan, fa'al apa tuan-tuan? Tulis di ruangan komen, sila dulu jawab dulu. Silakan. Yukallimu fa'al apa tuan-tuan? Tulis dulu di ruangan komen. Yukallimu. Fa'al apa? Silakan. Yukallimu ya. Fa'al apa tu? Yukallimu. Oke, fa'al mudhari'. Dia fa'al mudhari'. Oke, fa'al mudhari'. Nah, kalau dia fa'al mudhari', oke, fokus ya. Nah, kita tengok dulu ya. Nah, di situ di dalam tulisan kita, dalam kitab kita, dia sudah sebut wazannya nombor 3. Yukallimu. Yukallimu. Soalan saya mudah. Kalau mudhari'nya yukallimu tuan-tuan, madinya apa? Coba dijawab. Silakan.
Kalau mudhareknya yukallimu, madinya apa? Cuba dijawab. Silakan, jawab tuan-tuan. Silakan. Apa madinya? Ya, terbaik. Mantap. Madinya kallama. Pasti itu, tak ragu lagi gitu. Kalau mudhareknya yukallimu, ya pasti madinya kallama. Kallama. Kenapa kallama? Ya sebab ketika fi'il madi itu mengikut wazan fa'ala, kallama, fa'ala, maka dipastikan mudhareknya fa'ala yufa'ilu. Tak ada yang lain. Pasti yufa'ilu. Sebab ketika fi'il itu lebih daripada 3 huruf, maka sudah ditentukan wazannya. Tak akan berubah-berubah. Okey? Kallama yukallimu. Fa'ala yufa'ilu. Okey. Baik. Maknanya asalnya kallama di fi'il fi'il ma. Nah, kalau kita dah dapat kallama ni, kalau nak cari kata dasar mudah. Mudah. Cuba tulis di ruang komen. Apa kata dasarnya, tuan-tuan? Kallama kata dasarnya apa? Cuba dijawab. Dijawab silakan. Apa kata dasarnya kallama? Fa'ala. Apa dia? Kallama apa, tuan-tuan? Tulis. Silakan. Apa dia? Ya. Carilah di kaf lam mim. Fa'ala kallama. Carilah di kaf lam mim. Muka surat 177. Ada di sini. Ya, paling atas sekali. Surat 177 kallama bercakap. Bercakap. Oke? Kallama bercakap. Baik. Oke, nah sekarang fokus dulu. Tengok, oke. Jadi yukallimu tu ya kallama bercakap, yukallimu bercakap juga. Bezanya dia fa'al mudhari. Bercakap. Oke, fokus tuan-tuan. Oke. Fokus ya. Yukallimu bercakap. Nah, sekarang kita nampak selepas yukallimu itu, kita tengok tuan-tuan, ada na di hujung. Oke, nah soalan saya kepada tuan-tuan. Na itu maknanya kami atau kita? Na itu maksudnya kami atau kita? Soalan saya kepada tuan-tuan. Adakah na yang di hujung fi'il mudhari itu ialah dhamir yang automatik jadi fa'il? Jawab. Silakan. Adakah dhamir na yang di hujung fi'il mudhari ini automatik jadi fa'il? Coba dijawab. Silakan. Ada yang kata ya. Ada yang kata betul. Jawab tuan-tuan. Ada yang kata jadi fa'il. Ada yang kata bukan. Tidak. Nah, ini yang sentiasa kita mesti ingat. Sentiasa kita mesti faham. Apa tuan-tuan? Fi'il kita fi'il mudhari. Itu dulu yang saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan. Fi'il kita fi'il mudhari.
Kalau fi'il mudhari' tuan-tuan, dengan statement ini betul-betul dalam ayat Al-Quran. Kebanyakannya. Kalau domir yang jadi fa'il pada fi'il mudhari' itu bentuknya macam ni. Ataupun macam ni. Waw mati atau ya mati. Tuh. Waw mati atau ya mati. Ini pada fi'il mudhari' nih, tuan-tuan. Jadi tak ada ceritanya ketika tuan-tuan jumpa na ni selepas yukallimu ni, maknanya na ni kan domir kan? Maknanya yukallimu ini kan bersambung dengan domir kan? Ini bukan domir fa'il, mustahil. Mustahil. Itu selalu saya katakan kepada peserta yang ikut kelas. Kenapa? Sebab bentuknya, simbolnya, domir yang jadi fa'il pada fa'il mudhari' macam ini. Waw mati atau ya mati. Ini contohnya tadi. La ya'lamuna, ada waw mati di ujung. Nah, macam ni mana ada? Tak ada. Fa'il madi baru ada. Okay, faham ya? Nah, jadi ini jangan kita ragu lagi. Ini jadi fa'il ke tidak? Tak perlu ragu, bukan jadi fa'il. Sebab tak pernah domir begitu bentuknya pada fa'il mudhari' jadi fa'il, itu mustahil, tak pernah. Nah, bermakna soalan saya berikutnya, yukallimu ini ada ke tidak bersambung dengan domir fa'il? Tulis di ruang. Ini kalau salah juga jawab, saya tak tahu lagi. Nah, ini bukan domir fa'il, bukan domir yang jadi fa'il. Sekarang permasalahannya adalah, adakah yukallimu ini bersambung dengan domir yang jadi fa'il? Coba dijawab. Tidak. Tak ada lah. Dia tak ada bersambung dengan domir yang jadi fa'il. Dia bersambung dengan domir, tapi bukan jadi fa'il. Nah, boleh ya? Oke, nah inilah dia. Baru kita masuk ke kaedah berikutnya. Ketika kita dapatkan fa'il tak bersambung dengan domir fa'il, maka untuk menentukan fa'il, step kedua, cara keduanya ialah kita tengok ada tak isim rofa selepasnya. Ada tak isim yang berbaris depan selepasnya? Cuba tuan-tuan jawab. Kalau ada, mana? Jawab tuan-tuan, silakan. Kalau ada, mana? Laula yukallimuna Allahu aw ta'tina ayatun. Silakan. Jawab tuan-tuan. Ayo. Di sini Allah di sini. Inilah fa'ilnya tuh. Oke? Paham tuan-tuan? Ini baru fa'il. Isim rofa atau istilahnya marfu, di rofa. Ya, baris depan. Maknanya apa? Bukan nah ini yang jadi fa'il, tapi ini yang jadi fa'il. Nah, bayangkanlah tuh. Kalau kita tak teliti tuan-tuan, kita sudah katakan inna jadi fa'il. Mana boleh? Tak. Walaupun dia dhamir. Oke ya? Nah. Jadi yang bercakap siapa? Yang bercakap Allah. Kan itu fa'ilnya, yang bercakap Allah. Oke? Boleh tuan-tuan ya? Nah, kemudian ada na di hujungnya di sini. Kira-kira na di sini jadi apa? Fa'ilnya Allah. Ada na di sini, kira-kira na kita atau kami kira-kira jadi apa? Tulis. Jawab. Jadi apa? Maf'ulun bi. Jadi objek.
Dan memang ya sebenarnya tuan-tuan, ketika domir na, bentuknya na, bersambung dengan fi'il mudhari' sudah 100% jadi maf'ulun bih. Ya, 100% jadi maf'ulun bih, tak ada jadi yang lain. Jadi bermakna di sini maf'ulnya diawalkan, fa'ilnya diakhirkan. Boleh dalam bahasa Arab, boleh, tak ada. Kebiasaannya memang maf'ul yang diawalkan itu, yang didahulukan itu biasanya berbentuk domir ya. Nah, bermakna apa ayat ini? Laula yukallimunallahu. Laula yukallimunallahu. Mengapa Allah tak bercakap dengan kita? Mengapa Allah tak bercakap dengan kita? Orang-orang bodoh lah yang berkata begitu, tuan-tuan ya. Orang-orang yang tak mengetahui kan. Boleh? Mengapa Allah tak berbicara dengan kita? Mengapa Allah tidak bercakap dengan kita? Dari mana datang tidaknya tu? Di sini adalah laula. Kenapa tidak? Laula yukallimunallahu. Kenapa tidak Allah bercakap dengan kita? Bukan kenapa tidak kita bercakap dengan Allah. Bukan begitu maksudnya. Sebab kita sudah tahu mana fa'il, mana fa'il, mana maf'ul. Yang fa'ilnya Allah, maknanya yang bercakap Allah. Maf'ulnya na kita, maknanya Allah bercakap dengan kita. Bukan kita bercakap dengan Allah. Oke, faham ya? Setakat ini jelas ke tidak? Ada yang nak ditanyakan? Silakan. Kalau ada yang nak tanya, tulis cepat tu. Silakan. Kalau ada yang tak faham, tulis segera. Silakan. Boleh ya? Jelas tuan-tuan ya? Laula yukallimunallah. Kenapa Allah tak bercakap dengan kita? Itu perkataan orang yang tak mengetahui tadi. Jelas ya? Boleh tuan-tuan ya? Oke. Teruskan. Atau. Ini masih ada sambungannya. Atau. Ta'tina ayatun. Sebenarnya ini dengan ini, kalau kita teliti, sama. Ta'tina ayatun yukallimunallahu. Kira-kira sama tak apanya ni? Apa namanya? Susunannya sama. Oke? Nah, coba kita tengok. Ta'ti. Ta'ti ini warna merah, na tak warna merah. Maknanya na bukan bahagian daripada fa'il. Ta'ti ini fa'il. Fa'il apa? Fa'il mudhari'. Fa'il mudhari' kerana ada huruf mudhara'ah di depan ta. Oke, soalan berikutnya tuan-tuan, kata dasarnya apa? Ta'ti itu kata dasarnya apa? Jawab. Jawab tuan-tuan, silakan. Silakan. Jawab tuan-tuan. Sila. Hamzah ta ya. Ya, dia ada di hamzah ta dan juga ya. Mana dia tuan-tuan? Ta'ti. Hamzah ta ya. Muka surat 66. Muka surat 66. Oke, ada di situ ata yakti, bukan ata. Kalau ata yukti. Kalau ata dia maknanya dia ikut wazan af'ala yukti, yuf'ilu. Tapi kalau ata yakti, fa'ala yaf'il.
Oke, bermakna apa di situ tuan-tuan? Datang. Datang. Dia fi'il mudhari'. Ini fi'il mudhari'. Maknanya datang. Ta'ti itu maknanya datang. Soalan saya sekali lagi saya nak tanyakan kepada tuan-tuan. Sekali lagi, fokus ya. Sekali lagi tuan-tuan, fokus. Ya. Ada na di sini. Na itu maknanya kita atau kami. Kita. Kita buatlah kita. Ada domir na di sini. Domirnya bersambung dengan fi'il. Ini kan bersambung dengan fi'il. Oke. Soalan saya sekali lagi kepada tuan-tuan. Mungkin ketidak na ni jadi fa'il. Soalan kedua saya. Jawab sekali lagi. Silakan. Mungkin tak na ni bermakna kita jadi fa'il daripada fi'il mudhari' kita. Maknanya dia jadi domir fa'il. Mungkin atau tidak? Jawab sekali lagi. Kalau ada juga yang jawab iya. Tak mungkin. Tak mungkin. Oh, tak mungkin. Ya? Tak mungkin. Walaupun dia domir, tapi tak ada kemungkinan itu, tak ada. Mustahil bahasa-bahasa kita ini. Ya, mustahil tuan-tuan. Oke, boleh ya? Beza case-nya kalau dia bersambung dengan fi'il madi. Itu mungkin. Kalau fi'il madi mungkin. Fi'il mudhari' tak mungkin. Sama sekali tak mungkin. Oke. Bermakna dia tidak bersambung dengan domir fa'il apapun. Ta'ti itu tak ada bersambung dengan domir apapun. Barulah kita tengok. Kalau dia tak ada bersambung dengan domir apapun, ada tak isim rofa' selepasnya? Isim berbaris depan. Tulis di ruangan komen. Silakan. Puan Zainab kata dah tahu. Alhamdulillah. Ada tuan-tuan ya? Oke, mana yang ada tu? Au ta'tina ayatun. Mana yang ada? Mana yang adanya tuan-tuan? Jawab. Mana yang ada tu? Mana yang ada? Tuh dia. Ayatun. Ayatun. Jadi, ya maknanya ini jadi fa'il. Tak perlu kita pening-pening lagi. Itu jadi fa'il. Pelakunya. Maknanya fa'ilnya itu bukan isim domir. Tapi fa'ilnya isim zohir. Bukan domir, tapi zohir. Ya? Bukan domir. Oke. Atau. Nah, oke. Jadi, ta'ti datang. Nah, kita ayatun fa'il. Nah, apa maksud ayatun, tuan-tuan? Tulis di ruang. Silakan. Apa maksud ayatun? Silakan. Tuan-tuan nak jawab apa? Ayatun. Muka surat 71. Ada muka surat 71. Paling bawah sekali, paling hujung huruf hamzah. Hamzah ya. Ada di situ ayatun. Apa dia? Tanda. Ayatun itu tanda. Tanda apa? Tanda kekuasaan Allah. Tanda kekuasaan Allah atau tanda kebesaran Allah. Oke ya? Boleh tuan-tuan ya? Tanda-tanda kekuasaan Allah atau tanda-tanda kebesaran. Nah, ada na di sini. Na itu jadi apa tuan-tuan? Jadi maf'ulun bih. Sama lah macam yang tadi.
Sama macam tu. Jadi ketika ada na bersambung dengan fa'il mudhari', sebenarnya tuan-tuan kalau dah terbiasa, tuan-tuan tak perlu fikir panjang maf'ulun bih. Jangan jadikan fa'il tapi jadikan maf'ulun bih. Okey ya? Au ta'tina ayah. Atau apa? Datang kepada kita. Yang datang tu apa? Ayatun, tanda kebesaran Allah. Tanda-tanda kekuasaan. Jadi, kalau kita fahami ayat ini secara keseluruhan, secara mafhum ayatnya, wa qala alladhina la ya'lamuna, dan orang-orang yang tidak mengetahui telah berkata, okey, laula yukallimunallahu aw ta'tina ayat. Mengapa Allah tak bercakap dengan kita? Aw ta'tina ayat, atau tanda-tanda kekuasaannya datang untuk kita. Maksudnya tanda-tanda kekuasaannya itu ialah ya datanglah, atau datang tanda-tanda kekuasaan Allah untuk kita. Okay, ya, boleh ya? Mereka bertanya begitu, kenapa tak begitu? Ini luar biasa ya, orang-orang yang tidak mengetahui, orang jahil. Okey, boleh ya? Tulis di ruangan komen tuan-tuan. Dah jelas ke belum? Dah jelas ke belum? Silakan. Begitu kalau kita nak mencuba memahami gramatikal ayat melalui ilmu bahasa Arab, begitu. Dan dibantu dengan kata dasar. InsyaAllah ya. Kalau tuan-tuan baca Al-Quran, begitu tuan-tuan buat, tuan-tuan cuba cari kalau jumpa fa'il mana fa'il. InsyaAllah seronok tuan-tuan. Ya, tuan-tuan akan lebih mengetahui. Tuan-tuan akan lebih banyak membaca lagi. Tuan-tuan tak hanya membaca zahir ayat, tapi tuan-tuan akan mencari i'rabnya, tuan-tuan cari tafsirnya, tuan-tuan cari asbabun nuzulnya. Itu seronoklah. Boleh ya? Okey ya? Okey, baik. Okey, baik. Dah. Okey, jadi tuan-tuan, sampai di sini dulu kelas kita pada pagi hari ini. Ya, harapan saya dengan kita sentiasa buat latihan ini, tuan-tuan akan lebih nampaklah bagaimana susunan-susunan ayat, ya, bagaimana menentukan fa'il. Dan itu itu sebenarnya perlu pembiasaan. Dia tak susah, sebenarnya perlu pembiasaan. Macam ini, ya'lamuna ni banyak kita jumpa dalam Al-Quran. Kita dah tahu fa'ilnya waw mati itu, maknanya hum, pasti itu yang jadi fa'il. Okey. Misalnya yukallimu ni fa'ilnya fa'il mudhari' dari kallama yukallimu. Fa'ala yufa'ilu. Cari madinya, cari kata dasar. Boleh ya? Baik, semoga bermanfaat yang kita belajar pada pagi hari ini. Apa-apa yang tuan-tuan belum faham, boleh tuan-tuan tanyakan. Ya, minggu hadapan boleh tanya dalam kelas kita insyaAllah. Ya, mudah-mudahan minggu hadapan tiada halangan apa-apa. Mudah-mudahan kita dapat live lagi lah minggu hadapannya. Kalau tak ada halangan tuan-tuan insyaAllah. Ya. Terima kasih banyak. Dan kita jumpa lagi. Salam Jumaah Mubarakah untuk tuan-tuan semua. Banyakkan salawat, baca surah Al-Kahfi, dan kita jumpa lagi. Mohon maaf kalau ada salah menyinggung hati perasaan tuan-tuan ya. Kalau ada tuan-tuan tersinggung saya sebut namanya, mohon maaf. Kita akhiri dengan bacaan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jumpa lagi tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.